Swastiastu. Nggih, Ratu masareng-sarengan, wéntenang jaya-jaya kénten duéné. Bawi malih siki. Nggih, nggih. Titiang nunas ring semeton panglingsir pamangku duéné, ledangan jagi ngayahang kawéntenan tirta ring jeroan. Tirta-tirta duéné ring jeroan mangda kasanggra drika. Lebas mriki dumun nggih. Margiang, margiang, mamargi, mamargi alon-alon. Nglantur ring Ida Ratu Pranda Buda mamargi. Menang dumun. Ratu sané ngawa panglukatan menang dumun. Mangda jangkep dumun tedun. Wau margi. Éling ka surya dumun. Anu ambil apa? Sané matekukusan mamargi nah, sané matekukusan. Sané matekukusan, lis ageng, bungkak, lis alit. Sané manyuun tebas menang dumun. Raris mamargi. Atur titiang, putran Palungguh Pranda. Yan kana sesang brahmana ri pinakang tulung. Yan gumanti wénten punika pasuécan Pranda ledang ngaryanin titiang pabrayascitan mangda prasida ical punika. Oh, apa mastuné? Mangkana usang Prabu. Inggih, sakadi asapunika atur pinunas Ida Sang Prabu. Mangur Sang Sruta Srawa. Raris matur, raris Ida Sang Sruta Srawa. Kang wénten nang pramayascitan, majeng ring Ratu. Mangkana ling Bhagawan Sruta Srawa. Inggih, sakadi asapunika daging pangandikan Ida Bhagawan Sruta Srawa. Wan mat sira ri Maharaja Janamejaya. Wénten pangandikan Ida Sang Brahmana sakadi asapunika mangkin. Ngaturang sembah bakti minakadi Ida Sang Prabu Janamejaya. Rumengan ujar Sang Brahmana. Ri sasampun Ida Sang Prabu mirengang mungguing daging panyawis Ida Sang Brahmana. Wekasan temang astungkara Bagawan Sruta Srawa. Inggih. Ring pamuput raris. Mireka jagat uling jagat Tampaksiring. Angatken Purba Pustaka. Nugraha urip sang manusané uling jagat Tampaksiring. Manusa dalam asli uling Nuklusina. Sang Detya Sang Win. Sang Déwa Yoni Sakti. Muang Sang Buta Kala Hulu Kebo. Sang Buta Hulu Lembu. Sang Buta Hulu Kuda. Sang Buta Hulu Gagak. Sang Buta Hulu Barong. Sang Buta Naga. Sang Buta Hulu Gagak. Sang Buta jagat muang ameng-ameng yang murtining jagat. Ring ajeng. Ayo, Radis. Dah sampun gilirané adi. Bapa dangenaké. Nah, inggih nang melahan jani. Apan tan wenang. Anggi tebuhin Yamaraja duéné. Nglantur mangkin ayah abang laban-laban ring pring duéné, pisan pring duéné ayah abang. Lara Sang Brahmana. Mangdané prasida punika nulung minakadi Ida Pranda. Mangga sesanti. Nah, irika raris Ida Sang Bima sairing punika ring patuduh biang. Oh, saka tambih tu. Kabaos raris bénjang pasembangané. Yén anan ikang sekung. Ampun, sayuwakti kacumawisang punika ajengan. Apa kena ikang raksasa baka? Sané pacang kaaturang punika ring ipun ni raksasa baka. Yén awani kang luang tadi, eka. Sambet Sekar Kuning. Sambat ring pascima, Dwapara mulih maring kali, bakta kelod utawi daksina, sekare sane kuning. Anu bayanira sanakan nila merta. Oh. Ya, sampun. Sambet Sekar Siama. Sambet ring iya gitu. Kereta mulih maring kerta, bakta ke kaja kangin utawi R. Sania. Nang dalam kuku tan wénten jerih kayun Idané. Pat, Sekar Rajata. Malih jebos, pertama pacang karingeca dados lelima, manca désa, sampun lelima malih jebos kalanturang ringeca dados papat ngatur désa, lantur raris ringeca dados ketiga Nri Buana, raris dados kekalih Rwa Bhinéda, dados asiki Eka Tunggaling Déwa. Sampun puput punika malih jebos, bakta ka ajeng pawedan Ida Ratu. Leganjur nggih. Ring sareng sami Surya, antar sami. Surya. Malih Surya, kental dua Surya. Malih pisan Surya. Kober Pangresiganan. Cuma kuda pacang ngamatiang raksasa baka. Irianggania umat ia, milih Ida sané ngamati.